Obožavam auto taj što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj, Rory, the number one star, stiže na cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde, Rory, auto taj, Rory, the number one star. Rory, the racing car. I danas je bio prekrasan dan na autodromu Srebrna dolina. Rory i Mimi su se zabavljali radeći oblike u travi. Frga i Faca su se loptali. A u radionici je majstor Niko imao predstavu za Maksa. Uvijek tražim odvijač ili alat svoj, a guma sam promijenio, ne znam im ni broj. Mehaničar sam ja. Hvala lijepo, hvala vam najljepša. Zdravo, majstore Niko. Oj, ovo mi zvuči kao da imaš problema s motorom, Mimi. Bolje da pogledam. A gdje je Rory uopće? Jesi li ga vidjela? Otišao je vidjeti prikolicu. O, dobri stari Rory. Svaki čas odjuri do prikolice da mu pravi društvo. Dobro, gdje mi je opet ključ? A kud je sad nestao taj mališan? Siguran sam da se Faca neće ljutiti ako posudim njegove stripove. Zdravo, prikolico! Još uvijek si tu? A gdje drugdje bi bio? Ne znam. Sve je bilo puno drugačije, dobra stara vremena. Što je bilo s tim dobrim starim danima, prikolico? Samo ih se sjećam, Rory, kad su auti bili auti, a prikolice su bile prikolice. Prekrasno. Divna vremena. Pa, pričaj mi o njima, prikolico. Prikolico? Prikolico! Eto tako, gotovo. Sad možeš ići. Hvala ti. Trebamo te i gume promijeniti. Tamo su složeni novi kotači. Čini se da je današnji radni dan završio. Promijenit ćemo ih ujutro. Zdravo, majstore Niko. Stigli su Kvrga i Faca. Vrijeme je za krevet. Drago društvo, lijepo spavajte i... Čekaj malo. Gdje je Rory? Prikolico! Prikolico, probudi se! Prikolico! Što? Oprosti, Rory. Što si ono rekao? Rekao sam da pričaš o dobrim starim danima. Vozio sam po cestama, vjetar u kotačima, iza svakog brda novi pogled. Prekrasno. Wow! Nikad nisam mislio da si ti negdje bio. Mislio sam da si oduvijek tu parkiran, polako postaješ hrđav i pun Nikinog nereda. Imaš pravo, prijatelju. Nisam više prikolica kao što sam bio. Nikad nisam obišao Srebrnu dolinu. Vidim samo ovaj komadić odavde gdje su me dovukli, bacili i zaboravili. Što bih dao da mogu kružiti stazom. Ja bih... Ti si tu, Rory. Hajde, vrijeme za krevet. Pogledaj nove kotače za Mimi. Laku noć, Rory. Znači, prikolica želi voziti oko staze, Mora postojati način da pomognemo prikolici da vozi po stazi. Mislim da imam ideju! Ustaj! Što? Kako je to galama? Prikolica treba pomoć! Ej, što vi? Što je sad? Jutro, prikolico! Kako se osjećaš danas? Nešto drugačije? Osjećam se kao da su me prerano probudili. Tako se ja... Osjećam se drugačije. Što mi se dogodilo? Pričvrstili smo ti sasvim nove kotače dok si spavao. Imam kotače? Ne tako glasno, prikolico. Probudit ćeš majstora Niku.
Mislim da ništa ne može probuditi majstora Niku. Prikolico, a sad je vrijeme za tvoju vožnju po stazi. Pluger! Spreman sam, Rory. Ne mogu vjerovati. Tako mi skateboarda! Ne mogu vjerovati! Ovi negativci iz priče hodaju okolo i kradu krave! Srećom pa ne kradu zečeve! Bolje da vratim taj strip faci! Kako se osjećaš, Prikolico? To je prekrasno, Pluger. Baš kao u starim danima. Jutro, Prikolico! Prikolico! On se ne može micati! To je kao u stripu! Prikolicu, Nikolicu su ukrali kradljivci! Hej! Društvo! Prikolicu su ukrali! Prikolico, je li ti zabavno? O, još ima života u toj staroj prikolici. Haha, stvarno? Pa kako bi bilo da napravimo stvar uzbudljivijom? Idemo ih srediti, Pluger! Utrkujmo se! Hej, društvo! Hej, društvo! Nema nikoga tu! Moram nekome reći za krađu prikolice! Maša! Maša! Smiri se, otišao, Munjo. papa! Što se dogodilo? Prikolica je otišao! Otišao je, ukraden! Kradljivci su ga odvezli! Čitao sam o tome! O, stvarno? Munjo, nemam vremena za te tvoje pričice. Kunem se, istina je! Munjo, odlazi! Imam posla. Brže, Pluger! Utrkujmo se! Pluger, stani! Prikolico, zašto si nas zaustavio? Slušaj, Rory, mislim da mi je dovoljno vožnje za jedan dan. Mogu li sad ići doma? Okej. Pluger, vratimo prikolicu natrag doma. I molim te, vozi polako. Nema mjesta panici. Pluger je na stanici. Kažem ti, Mašo, prikolicu su ukrali. Nema ga tamo. Nestao. On ne postoji. Ovako nikad neću napraviti ništa jer ćeš me gnjaviti. Bolje da odem vidjeti. Ah! Jesi li uživao u vožnji, prikolico? Bila je to vožnja života, Rory. Možda bi to trebali opet ponoviti, Šari? Možda. Ali ovaj čas mislim da nigdje nije tako lijepo kao kod kuće. Jutro. Majstor Niko se probudio. Brzo, vratimo te kotače natrag u radionicu. Može. Sad ćeš vidjeti sama. Prikolicu su ukrali kradljivci prikolica. Nije li tako, prikolico? Svih mi mrkvica! Dobro jutro, Munjo. Mislim da je tvoj problem, Munjo, to što čitaš previše stripova. Jutro? Znate što? Sanjao sam čudan san. Da se prikolica vozi oko Srebrne doline. O, Niko, tebi je loše kao i Munji. Kako bi prikolica mogao ikud otići? Pogledaj, nema čak niti kotače. Upravo si, Maša draga. Jadni stari prikolica ne može nikud otići, zar ne? Nitko nije saznao za prikoličinu vožnju oko Srebrne doline. To je bila tajna za koju su znali samo Rory i njegovi prijatelji.